डिसेम्बर दाननि 25 सालमारिंखा जिसुनि गोथार आसाइमा साल बिश्वब्रह्म हायं हाखथर गोनांगै जत लुकुराव जिसुनि आसाइमा सालो गोथार साल पालाइलाइ दंलायो ख्रिस्टान तं गोथारनो कारिबो तंथक जिसुनि आसाइमा सालो जत तं गोथारनि लुकुरावबो होहम ददम रोजाबमुं मोसामुं सुरिमुनि बिसिंतै साल पालाइलाइ दंलायो नग नुखुनि borok gani borok kaham kereng tongthun aboni bagibo asalo sorilayo abo haikino tini khumulong amsayebo borok kebang hohom dodom khe mosamung rojamuni bisingtwi joto lokurok gothar sal palai laikha media rona hambayo tai tini merry christmas jotono chawo o channel bisingtei tini cheng sobse tongthokmani hingke cheng borodin yakaba christmas salno toi cheng tini belai ki tongthoklaija tongthoi cheng khumulong baptist pastoral circle engoi cheng rally khaija hospital tei yang park khana tei himoi cheng oro bazaro gathering khainai chini AGS reverend Kishore Kumar Devarma koksai tongo Gai cembelai tongthoka Merry Christmas pe obono Christmas actually abo emon ekta sal a salolo borokno muthangna bagai sini bobogra jisu subrayong jisu asai thayo 2000 bochor sega inka asai nei botam khaika borokno muthangna bagai ekta lama sram naboni bagai tabo kang sakinai the word of Christ brought God to man Subra Jesus Christ asaimani kai thorno borong thani uti phekya ebong the cross of Christ took man to God yaba cross haka thimani kai abar borok no kai kimi thani kalang karon Christmas by Good Friday no sen khagi kok saimanya ini abun kisasa ma saklai uta abun bagi tini ne Christmas abo ekta universal festival jama Christian non Christian jotono khatchangma mano salo tongthongma mano aboni bagi semua sini khapang srangmu siyaparo ebong jotono tongthongtungo salpotono manoi khapang srangtung borok ni bisingo anondo shanti ba peace abo khatchangmu abo asai khaitung borok ni bisingo tabuk sobse jengjalangke khatchangma krei tongthongma krei amsi sal aboro jeno tangthung Jisu Kristo ka Santiras bo tamuni sanai bo Santiras ba borokno bono yasak mani bisingti borok wa hayung borok khatchangma manthung obono jeng tini mane jengni borokno saklayen hambai